Bale, um, Bicol, Castellana, or Espanyol, Tagalog. Okay, first word. Work. Trabajo. Trabaho. Trabaho. Kitchen. Cocina. Kusina. Kusina. Problem. Problema. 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 Glass. Baso. Baso. Vaso. Trash. Basura. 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 Book. Libro. Libro. Aklat. Chair. Silla. Lingkudan. Upuan. Salumpwet. Store. Tienda. Tindan. Tindahan. Sunday. Domingo. Domingo. Linggo. House. Casa. Walay. Bahay. Friend. Amigo. Barkada. Kaibigan. Muy bien. Tama na yun. Madami na yun.